бында нәмә бара ул? Бүген безгә кунакка химия укытучысы килә. Әле без әзерләнеп йөрибез. Иң мөһиме химия турында хорозлар гына бирмәһен инде Зинар. Алмагыздар, мин беренче тапкыр съемкага килдем. Миңа монда бик охшай. Хаумагыз Лиза Киямовна, үдегедә нисек итеп тояһыгыз? Хаумагыз, яхшы тием. Окусымда сораттым шемдә. Һезнең быга тиклем портретыгызды төшергәннәре бар инеме? Бар ине. Иң мөһиме бу укытучы безгә химиянын ике куймаясак. Мин әле химия дәресен укый башламаганмын. Шуңа Лиза инәйнең кәңәшләре миңа ярдәм итер дип ышанам. Без оныңа күрешүгә нык тулкынланабыз. Бәлки без бу күрешүдән һоң химияны уяртып китербез. Әйе, кем белә. Безнең икеләре бишкә әйләнер дип уйлыйм. Мин химиянан экзамен бирәм һәм ошол сорашуны бик көтәм. Нинди хороздан куркаһыгыз? Әллә инде әйтә алмыйм. Әйтә алмыйм нинди хороздан. Әйтә алмыйм. Хаумагыз Лиза Кыямовна, һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Рәхмәт. Мин Зөлфия булам һәм иң башта һеҙҙе тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып үткем килә ине. Без һеҙгә һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Тапшырыу аҙағында үҙегеҙгә оҡшаған портретты һайлап алағыҙ. Һәм тағы ла һеҙҙе үҙебеҙсә Лиза инәй тип өндәшәк буламы? Була, миңә бик оҡшай. Минең исем Әбилә. Һеҙ Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ уҡытыусыһы. Ғорурланаһығыҙмы был исем менән? Әллә инде мин ул турала бер дә уйлағаным юҡ, ғорурланам дип әйтә алмайым. Юҡ, алай дип әйтә алмайым. Бына Кремлдә булғанда уҡытыусылар исеменән сығыш яғанда мин бына Башҡортостан өсөн ғорурландым. Ә былай юҡ. Уҡытыусы булғаным менән ғорурланам. Лиза инәй, уҡытыусы ул профессиямы, әллә хәләтме? Уҡытыусы ул дәрес бирергә генә тейеш түгел. Ул балаларҙы тәрбиәләп, балалар менән йәшәргә, балаларҙы белергә, шул аның тормошы булырға тейеш. Уҡыусыларығыҙ ил халыҡ-ара олимпиадаларҙа гел беренсе урын ала тиҙәр. Һеҙҙең үҙегеҙҙең серегеҙ бармы, әллә иң яҡшы уҡыған уҡыусыларҙы ғына өйрәтәһегеҙме? Ай ҡыҙым, халыҡ арала гел беренсе урында алмайҙар. Юҡмы? Юҡ. Шулай тип әйтәләр ҙә инде. Алғандары бар. Алғандары бар, гел беренсе урынға түгел. Ләкин был олимпиадалар миңә иң беренсе урында түгел. Иң беренсе кеше тәрбиәләү. Һеҙгә химиянан 2 биргә ҡушһалар, һеҙ нисә балға яҙыр инегеҙ? 7-гә үк биреп бөтмәм, наверное. 99-ға, бәлки 98-гә бирермен. Лиза инәй, нисек уйлайһығыҙ? Тормошта кем уңышлыраҡ? Отличникмы, әллә икеле алғанымы? Бына икеһе белән дә мин килешеп бөтмәйем. Әйтеп үтәйем әле, мин 2 ҡуярға яратманым. 2 уҡыған бала минең булманы. Мин аларҙы ҡыҙыҡһындырҙым һәр ваҡытта уҡырға. Шуның өсөн минең дәресемдә тәртип һәр ваҡытта һәйбәт булды. Үҙеңдең предметыңды әйбәт белденһәң, балаларҙы яратһаң, ул үҙенән-үҙе килеп сыға. Минең методикам проблемный ситуация тип атала. Бына шулай итеп мин олимпийстарҙы таптым. Мин химия бирҙем, дәреслектәр менән генә түгел. Нисек ҡарайһығыҙ? Күп балалар бит химия дәресен яратмай. Минең балаларым гел яраттылар. Мин алай булманы. Мин үҙем дә ныҡ аңлап барманым мәктәптә уҡығанда. Бына был Һеҙ етмәгәнегеҙҙер. Уҡытыусы менән икегеҙҙең проблемағыҙ булған инде. Мин уҡытыусының турында әллә нәмә тип әйтә алмайым. Минең аңа хаҡуҡым да юҡ. Кәрәк булмағандыр һиңә. Мин шулай тип уйлайым. Кәрәк булһа, ул кеше барыбер нисек булһа ла аны тырыша. Әгәр ҙә уҡытыусы һөнәре булмаһа, кем булыр инегеҙ тип уйлайһығыҙ? Педиатр булыр инем. Шулаймы? Әйе. Мин башта педиатр булырға тип мединститутҡа кирип маташтым бит әле. Экзамендәрымды һәйбәт бирҙем. Беҙҙе үтән собеседованиелар шулай итеп ҡайтарҙылар. Ләкин сентябрҙең нисәһендә генә мин документымды алдым. Аҙаҡ эшкә киттем. Тренер-вожатый булып, шунда аңланым. Миңә әлдә алмағандар әле тип.
Рәхмәт әйтәм мен университетка мине алмагандарына. Анда миңа килгәнә бол дип киләләр. Ә миңа булай балаларым шатлык белән улыбаться итеп киләләр. Мин шуның өчен үземнең профессиямне хайлаганга мин аларга рәхмәтлемен. Аңланым, мин укытучы булып туганмын икән дип. Һез үҙегеҙ нинди уҡыусы булдығыҙ мәктәптә? Мине способный, одаренный дип әйтәләр. Түгел. Мин ултырып укып, шулай укыным, тырышып укыным. Минең укытучыларым Ленинградтан эвакуированный укытучылар күп нәмәне безгә бирделәр ул вакытта. Бына әйтәм бит, тормышта кем тырыш, шул гына үзенең yerенә иткерә ала үзенең эшен. Тырышын. Хәзерге вакытта күп балалар укырга яратмай. Нисек уларны укуды яратырга ярдәм итәргә мөмкин? Бына һәр предмет укытучысы һәр предметтан үзе решать итә. Бына мин былай әйттем. 6 класста класс сәгатьләрен үткәрәләр. Мин шулда класстан класска йөреп химия фәне турында өйләнем. Әдрәк опытларда күрәттем. Бына мин үземә яраклаштырдым шул балаларны кайбер вакыт математика укытучылары үпкәләшеп тә куя торганнар. Безнең кирәкле укытучыларыбызны үзеңә әйләндереп бетерәһең дип. Бына шулай итеп мин балаларны үземнең химиктарымды таптым. Лиза инәй, эшһеҙ ҡалыуҙан ҡурҡанығыҙ булдымы? Юк, эшһеҙ ҡалыуҙан ҡурҡыу. Мине мәктәптәргә саҡырҙылар, Саранск үҙенә саҡырҙы, Ҡазан үҙенә саҡырҙы. Бүтән мәктәптәр, директорлар өйгә килә торғайнылар, беҙгә килегеҙ, беҙ һеҙгә күберәк аҡса түләйбеҙ тип. Юк, был һорау уҡытыусыға ҡаралмай, эшһеҙ ҡалыу. Һеҙ насар уҡыусыларҙы яҡлап, директор менән әләшкәнегеҙ булғаны бармы? Әрләшеүен әрләшмәнем, ләкин шундай булды хәл, бер баланы ебәргә иткәниләр колонияға. Директорға кирдем, был бала бик талантлы, был баланы анда ебәргә кәрәк түгел, аның атайы ла юҡ, әсәйе ла юҡ, был баланы алып ҡалайыҡ, мин үҙем шуға яуап бирәм тинем. Күрәм, ул бала бик талантлы. Беләһегеҙме, ул бала хәҙер профессор. Ҡайһылай ҙур ролде уйнанығыҙ уның ғүмерендә? Исемен әйтеп тормайым, бына шулай. Ул бала һаман да миңә килеп йөрөй, ул миңә әсәй тип өндәшә. Тимәк, һеҙ уның ғүмерен ҡотҡарғанығыҙ? Ул шулай ти. Ул булмаһа, мин белмәйем, ҡайҙа булған буларым ти. Был художественная школа интернетта булды. Беҙҙең гимназияны йыш хәтерләйегеҙме? Һағынаһығыҙмы? Әйе, ул балаларым белән аралашып торам. Бына Фәйзрахман Исмагилов кисен генә күрдем әле. Шундай зур классы аларҙың класстары. Шундай һәйбәт балалар, алар менән минең дуслығым һаман рәхәтле килә. Беренсе дәрескә кергәндә үк алар минең портретымды эшләп бетергәндәр. Мин аларҙы мине тыңлап утыралар икән дип уйлайым. Минең предметымды тыңлайҙар икән дип уйлайым. Алар тыңламағандар, минең портретымды эшләгәндәр икән. Ҡарап сыҡтым һәм анда бер химия ла юҡ. Анда тик минең портретым бөтәһендә лә шулай итеп хәтеремдә ҡалған. Хәҙер аңа инде күп йылдар үтте инде. Шулай. Һеҙҙе бәләкәй саҡта иркәләттеләрме? Бәләкәй саҡта беҙ 7 бала инек. Мин төпсөк булғас, миңә бик һәйбәт булды. Бөтәһе лә яраталар. Ләкин шул нәмәйе аслыҡ ине. Мин икмәкте ашаным 4 класста. Хәҙер ошо ваҡыттарҙы иҫләп, бәләкәй Лизаны йәлләйһегеҙме? Юҡ, йәлләмәйем. Аслыҡ ваҡыты булғас. Юҡ, алайҙа йәлләмәйем. Бына ниңә әсәйем бар, йәнәшемдә. Апайҙарым бар, ағайым бар. Һуғыштан ҡайтҡан атайым, ул ваҡытта әле булды, бираз йәшәне. Юҡ, мин атай әсәй менән үстем, туғандарым белән үстем. Беҙ анда 5 Лиза инек урамда. Лиза Чайкина герой булғанда, шунда миңә Лиза ҡушҡандар. Минән һуң әле 5 Лиза булды. Бына шулай итеп, һәр беребеҙгә бер исем бар. Мине бәләкәй Лиза тип әйтәләр, шулай итеп, әйе. Бәләкәй генә кеймә, мандолинала уйнаным, йөртәләр, мине ауылдардан ауылдарға, баянис урынына, шулай итеп, матур ғүмер булды беҙҙең. Иң яратҡан уйынсағығыҙҙы иҫләйһегеҙме? Иҫләйем. Урам аша булған малай менән икебеҙгә бергә бер балсыҡ тауыҡ ине. Ул минән алып сыға ла, шуна мин ана кереп, анан алып сығам, әле күргәнем юҡ, шуның кеүек уйынсыҡты булһа алыр инем. Әйе, бына шул уйынсығым иң яратҡан ине. Әйе. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ғаилә бәхете нәмәгә ҡорола? Ой, балалар, бында иң беренсе атай менән әсәй үҙара татыу булырға кәрәк.
бер төрле уйларга тиештер. Гаилә ул татулыкта бана шулай. Лиза инәй һеҙ ниндәй өләсәй? Ой, балаларыма караганда мин внуктарымды яратам күбрәк. Баланың балаһы балдан татлы тиеделәр шул. Көндә һөйләшеп торам алар белән. Мәскәүдә, берәү Берлиндә, берәү бында һөйләшеп торам. Бик яратам мин аларны. Ейәндәрегеҙгә өйгә эшен химиянан әҙерләп биргәнегеҙ булдымы? Өйгә эштәрен әҙерләп бирмәнем, әҙерәк консультировать иткәнем булды. Без бергә торманык, шуның өсөн алар миңә киләләр. Внучкама аңлата башлайһың, мин үҙем ди торгайны. Внугыма әҙерәк аңлатырга туры килде. Шулай. Бала сағыҙҙан берәй ҡыҙыҡлы хәл һөйләй алағыҙмы? Бына миңә һорауҙы бирәләр. Ҡыҙыҡлы хәлдәрҙе беҙ бит теге һуғыш балалары, анда ҡыҙыҡлы хәлдәр бына уйларға туры килә бит, Беҙҙең бит инде аслыҡ ваҡыты. Икмәк юҡ. Йолпос дигән нәмәне һеҙ беләйегеҙ микән, юҡ микән? Он иләй торған һауыт инде, ағас һауыт, йолпос. Шуны күрше малай менән икәүләп ҡырабыҙ. Аңарҙан әҙерәк кенә он сыға. Был йолпосты ярылып китте. Аның үҙ яғына, мин үҙ яғыма. Беҙ ҡурыҡтыҡ шул хәтле. Ҡастыҡ. Шунан төннә генә сыҡтыҡ. Ила беткәндәр, беҙҙе ҡая киткәндәр икән тип. Алар беҙҙе еләйҙәр икән. Ә беҙ ҡурҡыуыстан ултырҙыҡ. Шулай тип, бына шундай хәл. Бала сағығыҙҙың ниндәй мәленә яңынан ҡайтыр инегеҙ? Беҙҙең баҡса артында тау. Тауда ҡайынлыҡ, анда еләк. Самауырҙы ҡуяң да менеп китәһең еләкте ярға. Самауыр ҡайнауға еләкте йыйып килеп төшәһең. Еләк менән сәй исәбеҙ. Бына шул ваҡытты мин кире ҡайтарырым. Шулар турында мин шиғырҙар ҙа күп кенә яҙҙым, шулай итеп. Шиғыр бастыралар инде лә, аҡса түләйҙәр иде. Мин студент ваҡытты шуның менән беҙ аҡса алып ала торғайныҡ. Берәй инде шиғырығыҙҙы иҫләмәйһегеҙме? Уҡып ебәрергә. Шиғырҙы сумканан, күҙлек менән бирегеҙ әле. Уҡыйыммы? Әйҙәгеҙ. Ерем, һыуым, йәшәү көсө бирҙе. Хозур тәбиғәтем моң булды. Атам, әсәм итәғәтле бул тип. Был тормошҡа мине ебәрҙе. Түбән ҡыйғы минең туған ауылым. Түбән ҡыйғы минең үскән ер. Түбән ҡыйғым башлап белем бирҙе. Түбән ҡыйғы мине тартҡан ер. Тирә-яғы тауҙар, ағаслыҡтар. Ауыл аша ҡыйғыһы. Йыраҡ түгел матур әрәмәһе. Сылтыра баҡҡан ыйыҡ йылғаһы. Ҡая барһам, ауылым һин исемдә. Төнлә төштә, көндәҙ исемдә. Түбән ҡыйғым минең тыуған ерем. Һиннән алам йәшәү көсөндә. Рәхмәт. Бына шулай шиғырҙар яҙайым. Аҡсәбетте башланыһа, ҡыҙҙар әйтәләр ине, Аҡсәбетте утырып яҙ, Ленин турында яҙ, партия турында яҙ, ауылым турында яҙһаң, аңа әҙ түләйҙәр 4-нсе биттә генә. Партия, Ленин турындағылар, комсомол турындағы 1-нсе биттә булалар. Син шул турында яҙ. Ҡыҙҙар алып бара, үҙем барға ҡурҡайным, оялайным. Шуны яртыһын ғына баҫтырһалар да, беҙ арыу ғына итеп, тәмле итеп ашап ала торғайныҡ. Бына шундай хәлдәр булды. Шулай. Кремлдә булғанда, уҡытыусылар исеменән сығыш яғанда, мин бына Башҡортостан өсөн ғорурландым. Уҡытыусы булғаным менән ғорурланам. Уҡытыусы дәрес бирергә генә тейеш түгел. Ул балаларҙы тәрбиәләп, балалар менән йәшәргә, балаларҙы белергә, шул аның тормошы булырға тейеш. Нисә йәштә тағы тапҡыр ғашиҡ булдығыҙ? Балаҡайым, бына шул һорауҙы бирмәһәләр генә ярар итегәнем инде. Бына хәтерләмәйем шул балаҡайым. Бына кем нисә йәштә ғашиҡ булғанымды хәтерләмәйем. Бына ул ғашиҡ дигән нәмә миңә бик әллә хас булманы. Бына үҙемде яратып өйләнмәгән егетте генә беләм. Химияны яраттығыҙ инде, бит. Химияны яраттым, уҡытыусымды яраттым бик ныҡ. Уҡытыусымды яраттым. Ләкин мин бер предметты яратманым. Нинди предметты ниңә яратманым, һеҙгә әйтәм. Бер көнө Шершенинан килтердем, шундай матур чертеж. Эй, үҙемә оҡшаны инде. Быға миңә уҡытыусы 5 ҡуя инде дип китердем. Килтергәйнем, уҡытыусы әйтә, һеҙҙең чертежығыҙ алкоголиктыҡына оҡшаған. Шунан һуң бер ҡасанда чертеж эшләмәнем. Малайҙар миңә чертеж эшләйҙәр, мин аларға математиканы күсергә бирәнем. Шул миңә хәҙер менә балаларҙы
оскорбить итмәскә, унижать итмәскә, ул миңә зур урак булып калды. Алай әйтергә ярамай икән белдем. Менә шулай. Минең исемем Руслан. Лизей, нинди осракта һеҙҙең кәйефегеҙ тиҙ бөтә? Кәйефем бөтә. Уҡыусымдың алдашҡанын белһәм. Бына шул. Мин бала уҡыусыларымды һәр ваҡыт алар миңә әйтәләр, һеҙ беҙгә химияны өйрәтмәнегеҙ, һеҙ беҙҙе тәрбиәләнегеҙ дип тырышам шулай. Тәрбиәләргә тырышам. Беҙ уҡығанда беҙҙе бит уҡытыусылар бик яҡшы тәрбиәләйҙәр иде. Бына настроениегыҙҙы күтәрергә минең тағын бер интернетта дәресем бар. Добрый урок Агадуллина Лискевна. Бына балалар шул дәресте ҡарағыҙ әле. Ул ютубта. Бына үткәндә ҡараным, анда 700-гә яҡын кеше ҡараған. Ҡайберҙәр әйтәләр, открытый урок үткәрәләр, шуның менән тип әйтәләр. Бына шулай. Һорау һеҙгә бирергә буламы? Ҡайһығыҙ һеҙҙең дәрте бар уҡытыусы булырға? Уҡытыусы булыуының ауыр икәнен аңлайбыҙ. Шуның өсөн балалар ҙа уже икенсе төрлө өсөндә элекке һымаҡ түгел. Шулай тейегеҙме? Мин алай тип әйтеп китмәҫем. Минең эшемде дауам иткән уҡыусыларым бар. Бына бер инженерный лицейҙа ғына минең 3 уҡыусым химия уҡыта. Мин һеҙгә лә бына минең белән йышыраҡ осрашып, миңә килеп, мин һеҙҙә шул дәртте уятһам бик шәп булыр ине. Уҡытыусының абруйы әле ҡайтыр тип уйлайым. Бына Кремлдә булғанда мин Путинда да предлагать иттем, бында ла шул һүҙ бара, уҡытыусыға һәйкәл ҡуйырға. Бына ул һәйкәл буласаҡ. Бына шул һәйкәлгә беренсе сәскә ҡуйырға баран инем үҙем. Хәҙер һәйкәлдәрҙе бик күп ҡуйҙылар бит инде. Бер уҡытыусы ғына ҡалды. Шулай шул. Әйе. Шул уҡытыусыға һәйкәл ҡуйһалар, ниндәй уҡытыусыға ҡуйырға тейештәр тиегеҙ? Беренсе уҡытыусыға һәйкәл ҡуйырға тимен. Иң ауыры уларға төшә. Бына ул уҡытыусыларға мин хайран ҡалам. Алар бит тәнәфескә сыҡмай. Бала менән һәр ваҡытта бергә. Алар гел йылмайып торалар. Тормош иптәшегеҙ менән танышҡан көнөгөҙҙө иҫләйһегеҙме? Танышҡан көндәме? Эйе. Мин һәйбәт бейенем. Шулай бейенем дә, шул минең бейеүем ваҡытында ул миңә күҙе төшкән. Шунан тороп ҡалып, мине оҙатырға булды. Бына шулай таныштыҡ беҙ уның менән. Туй көнөгөҙҙө иҫләйһегеҙме үҙегеҙҙең? Иҫләйем, туй көнө, ул бер генә була бит. Нисек ул һеҙҙе үҙенә ҡаратты? Мин оҡшағамын да инде. Мин тормошҡа сығарға бик дәртем юҡ ине. Ағайым, әсәйем, апайҙарым шул күмәкләшеп, шулай тип уговорили, шулай тип, әйе. Мин артыҡ шул һеҙ бирә торған һорауҙан ҡурҡып ҡына торам. Был һорау миңә, мин эш менән күберәк булдым, шулай тип, әйе. Ярый сыҡҡанмын, балаларым үҫте, шулай тип, иптәшем һәйбәт булды, бик ауыр ваҡыттарым булды. Туй күлдәгегеҙ ниндәй төҫтә? Ағ ине. Ағ ине, әйе. Әле һаҡланам ул һеҙҙә әле. Хәҙер мин аны бирҙем инде. Бергә уға бик кәрәк булды ла, бик һорап килде лә, бирҙем, мин аны һаҡламаным, әйе. Балаларығыҙ һеҙҙең менән ғорурланамы? Олай тип әйтмәҫ бер дә аны һиҙгәнем юҡ, алай тип андай ғорурланабыҙ тигәнде. Ну, үҙемсә инде мине яраталар, миңә шул ғына кәрәк. Ул ғорурланыу миңә ҡала ул юҡ андай нәмә беҙҙә. Һеҙҙең өсөн бәхет нимә ул? Бына мин һеҙгә шуны әйтеп китәм, балалар. Миңә бик ауыр сирләр үткәрергә туры килде. Бик күп операциялар үткәрергә туры килде. Бына шул ваҡытта минең иптәшем мине ҡараны, бына нисек ул кешене хөрмәт итмәйһең. Бына шуның өсөн мин һеҙгә әйтәм, васыят итеп әйтәм. Иң ҙур бәхет үҙеңдең кирәк икәнлегеңне аңлап, үҙеңдең яратҡан шөғөлөң булып, бына иң ҙур бәхет шул. Бәхет төшөнсәһен аңлар өсөн бына шуларҙың бөтәһен дә үтәргә кәрәк. Балалар, аңлағыҙ. Таҙалыҡ, байлыҡ иң ҙур бәхет шул. Бына шулай. Яңғыҙлыҡ һеҙҙең өсөн нимәкәй? Менә яңғыҙлыҡ, ул ауырыраҡ хәл яңғыҙлыҡ. Ләкин минең уҡыусыларым көндә килеп торалар. Бына бөгөн кискегә, бына һеҙҙән һуң, минең уҡыусым килә, ул бик ҡыҙыҡлы хәле, ул уҡыусының, ул ялҡауыраҡ ҡыҙҡайны. Шунан ул миңә бик һорап килде. Уҡытыусылар алмасҡа ҡуштылар, ләкин ул бик һораны, атайла һораны, алдым. Икеләргә уҡыйылған.
кызкайынды. Шул бала алтын медаль менен битти. Мединститутта кызыл дипломга битти. Бана бүген ул миңа алып кайткан өзенең кандидат медицинских наук деген дипломын. Шул шатлыкты бүген бергәләшеп сәйсәбез. Шуның өчен мин ялгыз миңа туры килмәй. Минем укучыларым һәр көндә или киләләр, или баксага алып баралар, сәйсәбез күмәкләшеп, минем өем тулы сәскә. Һеҙҙең иң яраткан сәскә ниндәй? Мин бөтә сәскәне дә яратам. Сәскә ул сәскә инде. Бөтә балаларҙы ла яратам. Шуның өчен бөтә сәскәне дә яратам. Бына балалар белән тиңләй мин сәскәләрҙе. Бала вакыт, иң матур вакыт. Бына мин һеҙгә ҡаранымда көлөп ебәрдем. Бына шулай. Иң яратмағаным беләгеҙ менә мәйне. Ата-әсәләр собраниеһына. Аңлайым. Ата-әсәләр собраниеһына. Класска килеп кердем, мин как раз в воде шулай. Шул хәтле дәресемдә һәйбәт ине. Безнең дәрестәр үтәләр ине. Тиҙрәк бетһен дип түгел. Звонок булғас та әле дәресеннән сыҡмай торғайнылар балалар шулай итеп. Һеҙ берәй уҡыусығыҙ алдында ғәфү итендегеҙме? Булды. Мин дөрөс булмаған урын булды. Ни өсөн ғәфү итендегеҙ? Бына ни өсөн ғәфү итендем? Һуңға ҡалған дәрескә. Замечание эшләнем. Ул бала барған икән больницаға. Мин аны белмәнем. Больницаға барып, анализдар биреп, ул ише ярты дәрескә ише килгән әле, рәхмәт мен әйтәм. Һуңынан белдем дә ғәфү үтендем. Рәхмәт, һиңә ярты дәрес ҡалғаста һин килгәнһең дип әйттем. Мин балаларҙы дәрескә һуңға ҡалһағыҙ килегеҙ дип әйтә торғайным. Ишек төбөндә тотмай инем балаларҙы бер ҡасанда. Һәр кластың үҙ хулиганы була. Һеҙ уларма нисек уртаҡ тел таба инегеҙ? Бына андый балалар әҙерәк кенә тәүге башлаған ваҡыттарҙа әҙерәк булдылар алар. Мин аларҙы аңлай инем. Иң беренсе кәмһетергә кәрәк түгел аларҙы. Алар ғорур булалар. Шулар менән әкрен генә ҡалып, бына үҙеңсә уртаҡ тел табып, берәй нәмә әйтеп, һин әйҙә миңә шунда миңә һин ярҙам итеп ебәр әле. Бына шунда миңә ярҙам кәрәк ине. Шунан бына шуны мин күтәреп алып ҡайта алмайым дәфтәрҙәрҙе. Бына шуларҙы миңә күтәреп алып ҡайтыш әле. Шуның менән минең өйгә керәбеҙ. Шунан беҙҙәр менән сәй исәбеҙ, һөйләшәбеҙ, уртаҡ тел табабыҙ. Әҙерәк кенә артист булырға кәрәк, уҡытыусыға, әҙерәк кенә хитрый ҙа булырға кәрәк. Минең балалар һәр ваҡытта өйөмдә булдылар. Бына шулай. Мәктәптән ҡасып ҡайтҡа килгән мәлдәр булдымы? Минеңме? Юҡ. Мин 20 саҡрымда йөрөп уҡыным мин. Минең уҡырға беренсе класска барғанымды әсәйем белмәгән. Мин барғанмын кеше артынан ялан аяҡ. Әллә ни кейергә юҡ. Сентябрь йылы бит инде. Фамилиямды дөрөс әйтмәгәнмен. Отчествомды фамилия тип яҙырғанмын. Киямова тип яҙырғанмын. Шунан 7 классы биткәндә аттестат бирергә башлаһалар, минең свидетельство о рождении менән туры килмәй икән. Шунан белгәндәр мин Мухаметова икән. Таҡтаға саҡырғанда исем менән саҡырғандармы ни? Юҡ, фамилиям мин Киямова йөрөнөм. Шулаймы? Журналда мин Киямова инем. Журналда гел Киямова, анда бит ҡарамағандар. Анда яҙһалар, яҙалар, яҙмалар юҡ. Шундай ваҡыттар бит инде. Бына хәҙер ул миңә отчество, фамилиям булған Мухаметова. Шунан биргәс инде аңлап ҡалдым, минең фамилиям икенсе икәнен. Мин ул туған көнөмдө лә белмәгәнмен ул ваҡытта әле. Һуңынан ғына мин белдем туған көнөмдөң ҡасан икәнен. Һеҙ туған көнөгөҙҙө яратаһығыҙмы? Ҡайһы ваҡыт мин онотам. Бер мәктәптән ҡайттым да, мин ял көндәрҙе гел эшләнем бит. Һуң ғына ҡайттым да, улым әйтә, әсәй бүгін ниндәй көн, беләһеңме ниндәй? Мин әйтәм, Конституция көнөдөр инде тимен мин аңа. Шулай тип әйтәм дә, юҡ, әсәй, бүгін һинең туған көнөң битте. Мин онотайым, туған көндәрҙе беҙ элек бәйрәм итмәнек. Ул хәҙер генә һеҙгә генә ул. Менә йәштәргә генә туған көн. Мин юбилейҙар да отмечать итмәнем. Иптәшем бик ныҡ һорағас, 50 йәшемде генә отмечать итем. Яратмай инем туған көндәрҙе. Беҙ шуңа өйрәнмәй үткәнбеҙ. Беҙгә иң ҙур бәйрәм, беләгеҙме инде бәйрәм? Балалар туған көнө. Әйе, балалар туған көнө. Иң ҙур бәйрәм балалар туған көнө. Иң ҙур шатлыҡ шунда ине. Мин бер предметты яратманым. Бер көнө Шершенинан килтердем. Шундай матур чертеж. Эй, үҙемә оҡшаны инде. Баға миңә оҡтосы 5 ҡуя инде дип китердем. Килтергәйнем, оҡтосы әйтә, һеҙҙең чертежығыҙ алкоголик ҡына оҡшаған.
Шунан һуң бер ҡасанда ширктәр эшләмәнем. Үҙегеҙҙең яратмаған кеше менән сәйсә алаһығыҙмы? Алам. Минең иң яратҡан, иң кәрәкле кешелә түҙемлелек, сабырлык. Түҙем булмаған уҡыусылар менән дә эшләп булмай. Түҙем булмаған уҡытыусыны мин тупса аша үткәрмәҫ инем. Түҙем булырға кәрәк. Алам, сәйсә алам, яратмаған кешеләрем белән дә. Әйе. Бына һеҙгә лә мин кәңәш бирәм. Түҙем булығыҙ тормошта. Һеҙҙең иң яратҡан фильм йәки йәнһүрәтегеҙ бармы? Мин элекке бөтә йәнһүрәттәр яратам. Йырҙары менән бергә яратам. Яратам ул йәнһүрәттәрҙе. Бына внуктарыма шуны күрәтеп ҡарайым. Алар бик яратып бөтмәйҙәр уларҙы. Ә мин яратам. Рәхәтләнеп ҡарайым уларҙы. Мин бит балалар яратам. Ә һеҙ берәй кемгә ныҡ иттереп рәнйегәнегеҙ булдымы? Ой, рәнйеүҙе оҙаҡ йөрөтөргә ярамай. Минең әсәйем бик аҡыллы кешене 7 йәшенә хәтле етте. Ул беҙгә шулай тәрбиәләне. Рәнйергә ярамай. Рәнйеһәң дә оҙаҡ тотарға ярамай. Юҡ. Рәнйегән булғандыр инде, ләкин уларҙы ғәфү итә белдем. Үткәреп ебәрҙем. Һеҙҙең ваҡыт машинаһы булһа, ниндәй заманға күсер инегеҙ? Бына торғанлыҡ заманына күсер инем. Шулаймы? Әйе, ни өсөн? Унда эшһеҙҙәр йөрөмәй ине. Татыу йәшәйнек. Йәштәр фатир көтәләр ине. Бына шул ваҡыттағы тормош миңә күберәк оҡшай. Һеҙҙең интуицияғыҙ көслөмө? Бына шул хәтле аҡыллы һорау бирҙең һин миңә. Мин нисек олимпийстарҙы табам тип һорайҙар миңә. Олимпийстарым күп булып киттеләр бит инде. 2 мәктәптән. Бына интуициялы балаларҙы табам. Олимпиада еңеү өсөн шундай бала кирәк. Ул тик 5-кә генә уҡып, отличник кенә булған бала, ул әле олимпийц түгел. Бына иң шәп бала интуициялы бала. Ул бала алдан уҡ күрә белә, ул мәсьәләнең нисек шишелешен, андан инде яуап була икәнен. Ә ул баланы табар өсөн интуициялы кеше кәрәк. Ул интуиция йә бар, йә юҡ. Хоҙай тарафынан бирелә ул. Ҡайбер ваҡыт балаларым әйтәләр, һеҙ беҙҙе уҡый беләһегеҙ тип әйткәндәр. Аңарҙа шул хәтле интуиция көслө, беҙ нәмә уйлағанды ла белә ул тип әйтә торғайнылар. 2-гә уҡығаны ла, ҡайберҙәре милициялы учетта торғаны ла, бына шундайлары ла, мин аларҙы күрәм. Был бала артыҡ талантлы, артыҡ интуициялы, быңа нагрузка әҙ бирелгән, быны ҡыҙыҡһындырырға кәрәк тип. Һеҙҙе репетитор итеп йәш саҡыралармы? Улым тик кенә әйбәт һорауҙар бирәм бит әле һин миңә. Репетиторлыҡта бына яратмайым шул. Репетиторлыҡҡа мине бик һорайҙар. Ләкин мин бер ҡасанда репетиторство менән заниматься итмәнем. Бер ҡасанда. Ярҙам итергә кәрәк икән үҙемнең кирәк кешеләремә. Ярҙам итәм. Минең берәй балам репетиторға барһа, беҙгә оят ине ул. Бына хәҙер балалар репетиторствоға йөрөй. Минең иң ауыртҡан ноҡтам шул. Һәр ялды, бәйрәмдәрҙе, һәр ваҡытта мин мәктәптә инем. Мин аны бер кемдә мине заставить итмәне. Мин үҙем бардым, үҙемә шул оҡшай ине. Бына иң һәйбәт, бәхетле минуты беләһегеҙме ҡайҙа, балалар? Бына арып, эштән ҡайтаһың. Арыҙым тип беләйең. Сәй эсеү. Күп тә кәрәкмәй, әле нәмәлә түгел. Тәмле сәйең, варенье менән, бал менән. Кемгә нинди бәхет? Бына миңә шул ҙур бәхет ине. Бит эштән теләп барған, матур балаларҙың янынан ҡайтаһың. Шулар һиңә көлөп торалар бит. Бына шулай. Һаман да төшөмә дәрестәр керә. Быйыл менә дәрес алып барманым. Бына төшөмә йоҡлап китәм, дәрес төшөмә керә. Шул хәтле яратам. Лабораториямдан кирип китәм классыма. Балаларым көтөп торалар. Шунан алар минең тағын бер нәмәмде яраталар ине. Минең ҙур тәҙрәләр, 4 тәҙрә кабинетымда үҙем эшләгәйнем. Шунан әкрен генә ҡар яуа. Эре ҡарҙар яуалар. Шунда ҡарап хайран ҡалайным. Ә балалар шуны беләләр. Ҡарап тора, тип шулай итеп, шул менә мин шул яратҡан моментым шул ине. Һеҙҙең үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы ҡарарға ваҡытығыҙ булдымы?
Менің үзім балаларым үзімдің мәктәбімді оқындылар. Мәктәпкә бергә бардык, мәктәптән бергә кайттык. Менің сумкамды алар күтәрделәр. Соңыннан улым кандидат экономических наук, ол авиационный институтта укытты. Менің оқучыларым аңа китә торганнар. Методикага бер үк дип әйтә торганнар балалар шулай дип. Менә шулай. Әйе. Һезнең нисә балагыз бар? Икәү. Икәү улым, кызым. Әгәр дә миллион һум акса иңһәгез, нимәгә тотыныр инегез? Бына кайда инвалид балаларның детдомы, балалар йорты, шунда бирер инем. Үзегезгә берәй өлешне. Миңа бөтен нәмә итә. Пенсиям матур гына. Сәйди укучыларым китеп торалар, конфетталар китереп торалар, варенье-мадардалар китереп торалар. Киемнәрем бар, ул акча миңа нәмәгә кирәк. Аның бит файдаһын, шатлыгын күрергә кирәк. Иптәшем банкта эшләһәле, акчаны ул әйтәйне кагыз кебек карай минең атып әйтә торганы. Шулай итеп, акча миңа иң төп сыганак булманы юк. Иң төбе миңа күңел тынычлыгы менән тазалык, шатлык. Атайым, әсәйем әле иң юмарты булдылар авылда. Бына шундай минең әсәйем бик тә изге күңелле кеше иде. Бына бер генә нәмә һеҙгә әйтәйем әле. Бындай нәмәне бер кайда әйткәнем юк иде. Минең әсәйем тирә-яктагы кешеләрне давалай иде. Аның әсәһе лә шулай давалаган, безгә бирелмәгән ул. Шул әсәйем бер урынга роды принимать итәргә баргас, был өйдә 9 бала. Бер нәмәләр лә юк, баланы төрергә әйбер юк. Әсәйем киткәйне юк та юк, төнлә генә кайтты, күлдәге юк. Теге игез бала туган, шул балаларны төрергә әйбер сепрәк юк икән. Шул күлдәген алып, йыртып, шул балаларны төргән, шулай итеп кайтты. Ул кан менән шулай бирелгәндер инде. Бына шундай булырга кирәк дип үскәнбез инде. Кешегә изгелек эшләргә дип без шундай тәрбия менән үскәнбез шулай итеп. Әгәр күзгә күрһәтмәй торган күлдәгегез булһа, кайда беренче барыр инегез? Кая барыр икән? Һез миңә һорауларны бирәгез. Кая барыр инем икән? Бына хәзер генә улым Мәскәүдә кайда йөреп ята икән дип барып күрер инем. Һагындым, бына икеһен дә кайтам дип көтәм инде. Кызыгыз яныгыздамы? Кызыгыз. Кызым Уфала тора. Ул 3 балаһының шулай аңа эшләргә кирәк, акча эшләргә кирәк, балаларны укытырга кирәк. Берәү бына Берлиндә әле, берәү Мәскәүдә бына укып бетә, берәү 4нче класста гына. Аңа эшләргә кирәк. Бына шулай итеп кызым монда, кызым институт битергән. Яй көне ямгырда яланаяк йөрергә яратаһызмы? Ой, яратам. Мин шулай яланаяк быҙау эҙләп йөрөй торғайным ауылда, яңғырда. Беҙҙең бит аяҡ кеймәләре булмай ине. Шул хәтле йәшел үләндән яланаяк йөрөргә яратам яңғырда. Йыш ҡына шулай итеп быҙау ужымға кермәһен тип быҙау эҙләп йөрөй торғайным. Шуның өсөн ул минең ҡанымда инде ул яланаяк әлдә йөрөргә яратам. Баҡсамда яланаяк йөрөйөм, яратам. Ә бәхет һеҙҙеңсә ниндәй төҫтә? Минеңсә бәхет аҡ төҫтә. Беҙҙе туғас та аҡҡа төрәләр, аҙаҡ та аҡҡа. Аҡты яратам. Бына мин ҡарсыҡтарҙың өҫтөндә ҡара кейенгәнде лә яратмайым. Беҙгә бит ҡартайғас яркий аҡты кейергә кирәк, зәңгәрҙе, розовыйҙы кейергә кирәк. Минеңсә бәхет аҡ төҫтә тип уйлайым. Мин элекке бөтә йәнһүрәттәрҙәр яратам. Йылдары менән бергә яратам. Яратам ул йәнһүрәттәрҙе. Бына внуктарым алар шуны күрәтеп ҡарайым. Алар бик яратып бөтмәйҙәр уларҙы, ә мин яратам. Рәхәтләнеп ҡарайым уларҙы. Мин бит балалар яратам. Әйҙәгеҙ, Лиза апай, портреттарҙы ҡарағыҙ. Рәхмәт ҡарағыҙ. Ҡарайым хәҙер. Минән башлайым әле. Шундай матур итеп ҡарап тора бит ул миңә. Мин аша балаларҙы уҡытҡанда ла шулай яратып уҡыйым, сәстәренән сипам. Берәүенән һипаһаң, икене әйтә, ә минеке тип әйтәләр. Лиза Киямовна менән осрашыу миңә бик оҡшаны. Ул минең нәнәйемә оҡшаған, бик оло булһа ла, бик егәрле һәм шәп хәтерле. Һәм мин уйлайым, беҙ оло быуындан өлгө алырға тейешбеҙ. Мин уйлағайным, бәлки миңә оҡшамаҫтыр уның менән осрашыу, сөнки мин химияны үҙем яратып бөтмәйем. Ләкин шундай
матур хәтирәләр калдырды ул минең күңелемдә. Хатта химиягә мәхәббәтем уянып китте шикелле. Лиза инәй бик алсак кеше, безнең һорауларга бик тулы җавапларын бирде. Һез мине яшь күрәнегез балалар. Еп-еш бында. Бигрәк тә матур. Ул матур инәй, кешелекле. Миңа бик оҡшаны. Быныһы бик матур. Миңә ҡарағанда матурыраҡ инде. Лиза Ҡыямовна бик алсаҡ, йомарт кеше. Беҙҙең менән шул хәтле матур итеп һөйләште, бер нисә урындарҙа илап та ебәргә килде. Һәр берегеҙҙе лә тағын бер генә яратып сығайым әле. Шул компания менән өйгә килерһегеҙ ҙә һеҙ мине аңларһығыҙ. Әйе, рәхмәт, рәхмәт. Бына шулай. Бик һоҡланып ултырҙым. Рәхмәт. Эй, балалар, минең күҙемдән йәштәрем сыға уже һеҙҙең менән. Шул хәтле балалар. Ҡосаҡлайым әле. Балалар, бына иң матур донъя, бына шул. Бер ҡунаҡта кәрәк түгел, бына шул иң ҙур ҡунаҡ булды. Рәхмәт. Бына рәхмәт яуғырҙар. Бына шулай уҡытыусы менән балалар шулай булһа ғына ысын уҡытыусы була ул. Ну, мин ысын уҡытыусы тип уйлайһығыҙмы? Рәхмәт. Мөмкин булһа мин бынауны алһам буламы? Үҙемнең портретта мин уны йәш дип күрһәтергә тырыштым. Эргәһендә төрлө япраҡтар. Сөнки ул үҙенең шиғырҙарын уҡыған саҡта ауыл тураһында, бәләкәй сағы тураһында һөйләнә ине. Был китап һеҙгә? Әйҙәгеҙ, был китапты мин беҙҙең гимназия библиотекана барып ҡуйырмын. Һәм әйтермен, был уҡытыусы беҙҙең гимназияла уҡытҡаны бар. Уның методика беҙгә кәрәк булыр ҙа инде тип, бөтәһе лә ҡарап алып торалһын тип. Шулай әйтерҙәр. Фотоға төшәйек. Әйҙәгеҙ. Төшәйек. Мин бында күп тапшырыуларға йөрөҙөм. Иң әйбәт тапшырыу бына шул булды һеҙҙең менән. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, мин ултырайым, балалар. Беҙ артығыҙға тора. Мин ултырайым, шулай. Мин бит уҡыусыларҙан өйрәнәм. Уҡыусыларҙан өйрәнәм мин. Көлдөгөҙмө? Тағы бер кешеләр көләбеҙ. Бына әле йыйылған балаларҙың аураһы бик һәйбәт ине. Балалар көлөп кенә торалар, алып барырға еңел. Ҡайҙа булғанымды ла онотоп киттем. Класста булған кеүек, үҙемдең мәктәбемдә булған кеүек, телевидение торғанымды оноттом.